Geukheun lé Zainal Abidin, cucu Rasulullah, "Kalau kamu ingin melihat agama seseorang, ataupun kamu ingin menilai agamamu, jangan kau lihat seberapa banyak hari-hari yang dia lalui dengan berpuasa. Jangan engkau melihat seberapa banyak tahajud yang dia lakukan. Padum rakaat iseumayang tahajud teungoh malam, padum rakaat iseumayang duha 'oh watée uroe, padum uroe nyang hana ijak bak jamaah. Jih uroe malam iseumayang jamaah. Tapi, kalau kamu ingin melihat Islamnya, bukan daripada nilai ibadah zahiriyahnya, coba lihat bagaimana hatinya peduli terhadap sesama." Nilai ibadat, Teungku, nilai Islam kon bak taibadat meunoe ibadat meudeh, atau watée pakriban. Watée tangieng ureuëng weueh, na weueh teuh. Ilong lôn peugah lagée nyoe, Teungku, karena ka lôn nonton sabe-sabe. Ka 6 thon uroe nyoe, lôn duek lôn nonton persoalan awak nyoe. Dan hana menderita, tapi hana masalah, tapi insya Allah, Allah Taala kaya, Nabi geumaséh. Peureulée péng keu awak nyoe sibuleuen 120 juta, kan 15 juta peureulée péng sibuleuen, 120 juta, selesai. Pane péng? Bak Allah Taala. Melalui peue? Trok hamba-hamba Allah geujak titip. Melalui lôn sagai jok keu awak nyan. 250, jajan sidroe 10 ribée, man kali 200 kan 2 juta setengah, kali 250. Bak dapu lah. Nyan tiep uroe, Teungku, habéh péng dubna. Nyang keujeuet lôn jak beurangkaho nyan hana lôn tem dong. Peue sabab? Teudong utang hidayah. Bi teudong. Teudong utang nyang karena dewan guru hana ikeupat cok. Tetapi ilôn pribadi pih hana apa-apa lom. Artinya lagée-lagée that. Meunyoe taneuk peugah tanyoe hana péng, hana mungken, Teungku. Pakon hana péng? Hai lôn kan ureuëng hana péng dit. Ilôn aneuk yatim dit. Teungoh lôn beuet meuninggai yah lôn. Teungoh lôn beuet i Mudi meuninggai ureuëng syik agam lôn. Tinggai adék lôn yatim lhée boh peuet ngon lôn. Mak lôn sidroe kon ureuëng kaya, gobnyan pih ureuëng gasien. Peutheun-peutheun hidayah ngon ie mata. Ka sering teujadi, ha? Ka sering lôn rasa. Watée lôn beuet hidayah, beuet ngon kitab, até gantoe kitab, watée nyan gantoe kitab barô nyan meuhai yum mi. Karena kitab payah pasan di Meukah idéh. Bak ureuëng woe-woe yaji sagai nyang na ék puwoe kitab nyan, kitab Tuhfah. Ilôn hana péng, lôn peugah bak mak lôn 1,5 juta yum kitab, geuklik mak lôn. Bék ilée 1,5 juta, meu-150 hana péng. Tapi ilôn hawa lôn keu lôn beuet watée nyan di Balée Beutôt. Teupaksa cok kitab laén yak kopi, ubé-bé na péng. Beudôh ék beuet ngon kitab fotokopi. Watée hawa lôn ék beuet ngon kitab asli, hawa lôn ék beuet ngon kitab asli nyang dicetak lé pabrik. Nyan payah preh ngon woe gampông. Biasa lôn beuet ngon kitab asli. Nyan cukup seunang até teuh. Teutangieng kitab nyan teukhém teuh. Pakon bahagia? Karena han tareumpok mat. Lheueh kitab rayeuk meuhai lom. Ilôn lôn mat kitab asli watée lôn beuet kitab Tuhfah idéh Mudi, até ék beuet Balée Beutôt ngon Abu, nyan keuh kitab rakan nyang duek bunoe ngon lôn. Kitab Teungku Samsul. Gobnyan ayah keuneuk geujak haji, alhamdulillah ayah gobnyan geubri keumudahan lé Allah Taala jak haji, teugoe haji geupuwoe kitab, kitab Tuhfah nyan. Watée gobnyan geuwoe gampông, lôn kheun bak gobnyan sabab saboh bilék. Ah, ka bék kuibeuet kitab kah that. Geuh aneuk miet lagi, yue rakan droe bak ngon nyan. Ka rakan lôn. Oh, pane gak tham, hana pun cok na ék ju. Na cok ju kitab na ék ju, na tuléh makna-makna siat. Meunyoe teukeudi hana geujeuet, hana geubri peurintah tuléh makna, han tajeuet. Pakon han tajeuet? Meuhai that kitab nyan. Dan langka kitab nyan di Aceh jameun. Lawét nyoe Teungku ka mudah. Nyan keuh nyan peusoalan. Oh watée i dayah lôn jok kitab keu aneuk yatim. Bak aneuk yatim lôn nyan barangkadub yum kitab lôn jak mita péng, lôn jak mutang lôn jok. Pakon? Ramé aneuk yatim hana jadeh lé jak beuet trok bak glah limong ka iwoe gampông padahai jih carông. Nan tukon han item jak beuet. Meunyoe teukeudi ijak beuet peureulée kitab, watée gantoe kitab Mahli leungkap keu glah limong, 1.700.000 ya Teungku, nyan kitab nyang dicetak di Indonesia. 1,7 juta yum kitab. Man aneuk yatim pat ilakée mak i hana péng, keuluwarga i hana péng. Icok keusimpulan até ilakée kitab bak mak i geukheun lé mak i. Nyak, meunyoe dub nan péng aneuk meutuwah dak barangkapeue tapeubloe hana ka saba lé aneuk. Lheueh-lheueh keumukoh dak taupah-taupah teuh tabloe kitab. Biet geuneuk bloe kitab lé mak i lheueh keumukoh. Igob ibeuet dayah ka 3 buleuen. Na kitab, igob ka jiôh ibeuet. Icok keusimpulan lé aneuk yatim minah dayah. Nyan Teungku nyang teujadi dalam gampông. Watée tatanyong pakon hana kaya beuet, ladôm hai jeuet peugah, hana kitab, pakon. Nyang peurtama malée. Kadang-kadang na syara ikaya, bak ijaga nan saudara, ka lheueh ilakée péng bak apa ikadang, hana péng geupeugah. Meunyoe teukeudi ipeugah bak ureuëng watée geutanyong pakon hana lé kaya beuet, meunyoe ipeugah hana kitab, nyan takot-takot ikheun lé ureuëng laén keu apa jih. Ijaga nama baik keluarga, padahai dia menderita. Ilôn teungku kon kukarang ngon tanyoe. 6 thon ka lôn peugah haba ngon aneuk miet model-model nyan. Idéh i Mudi jameun lôn peugah haba seucara pribadi-pribadi. Uroe nyoe nyan aturan nyang na dalam lembaga. I dayah lôn wajéb meuseudeukah simalam 1000. Nyang meunyoe neujak u dayah rata balée na caleng. Ubena aneuk miet nyang beuet i Rohul Mudi wajéb infak simalam 1000. Yatim kon yatim, 1000 tiek lam caleng. Aneuk miet hana itiek péng caleng, singoh beungoh gadôh ôk, lôn tukang cuko. Pakon? Gara-gara hana meuseudeukah, biya keupeue na cuko ôk, hareuem tinggai ureuëng kriet lam lampôh lôn. Nyan peuraturan i dayah lôn. Nyang ka jeuet meunyoe kriet, péng aja. Hana kuteurimong. Dan nyoe teungoh ramé-ramé ureuëng lôn peugah, kadang-kadang treuk na ureuëng keuneuk jak mé aneuk yatim. Neutueng abiet lôn tu. Syarat. Wajéb tinggai sajan lôn 7 thon. Kontrak. Teken surat ateueh matrai nyang diakui lé huköm. Kureueng bak 7 thon hareuem woe, keucuali meuninggai. Meunyoe teukeudi plueng, kuseutôt. Ho nak seutôt, pat-pat jai plueng. Dan han salah lôn, sabab na huköm, lôn lapor bak polisi. Pakon sampai lagée nyan, nyak paksa that biya kadang han ék lé iduek. Kadang ijim nyan meunyoe paksa stres, gét pungo daripada iwoe. Nyan daripada iwoe pungo-pungo droe, gét pungo biet. Nan tukon lôn peugah lagée nyan, nyoe ka taneuk gantoe kitab, sidroe aneuk yatim nyang rayeuk-rayeuk nyang glah limong peureulée péng 1,7 juta. Man na 15 hai na cikali dia. Nyoe peureulée kitab 3 minggu treuk. 3 minggu treuk ka peureulée kitab nyan. 15 droe kali 1,7 juta. Nyan hana sie aneuk miet glah peuet, hana sie aneuk miet glah lhée. Le memang peureulée. Nyoe lôn peugah bak droen, kalau lakée péng, lôn yue meudoa. Beuseuhat lôn, lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, neumeudoa keu lôn beuseuhat lôn. Meunyoe teukeudi ka seuhat lôn, neumeudoa sikrek treuk beugét akai ku. Bèk na meudoa beukaya ku. Gohlom teuntèe teukaya gét akai teuh, dum ureuëng kaya woe ka. Hai peurumoh ka hana geupeureumeun teupeu. Dan nyang hana gét akai lôn meuseue, kucok keusimpulan, kujak woe awak nyoe mandum teuh. Meukong nyang hana galak ulèe, kujak woe jih. Le peureulèe, lôn peuwajéb tinggai 7 thon, takot trok ureuëng bloe kitab. Abiya, lôn uroe nyan ka na lôn bloe kitab keu awak nyoe dua droe. Nyoe, taturi ureuëng bloe. Hai geujak intat péng teuh u dayah. Abiya meunyoe na idin neubi that lôn meurumpok ngon aneuk miet nyang lôn bloe kitab nyan. Hawa lôn keuneuk turi. Nyan geuwoe i rantô hawa keuneuk meurumpok. Jih ka iplueng kitab-kitab ka iwoe. Ho kumai muka ko ilôn. Han kutimbai. Ka hana meudeh timbang meudeh angén. Nyan Teungku tunu dak-dak barangkasoe Teungku. Aneuk inong lôn tueng nyoe teungoh tapeubeubaih jum tanoh untuk komplek putri. Meunyoe aneuk inong singoh meunyoe ka neudeungoe ka lôn teurimong aneuk inong, neunak mé aneuk yatim. Neutueng abiya, lôn tueng. Syarat tinggai 7 thon cit. Umu padub neuteurimong, meunyoe aneuk inong lôn teurimong umu 12 thon tamat SD, tamat SMP hana kutueng lé, sabab kon inong ka jeuet tapeukawen rab yatim gob-gob jih. Iya. Tamat SMP, tamat SMA. Man meunyoe 7 thon tinggai awak inong, bak thon padub jih iwoe? Bak umu 19 thon woe. Meunyoe gohlom trok 17, han jeuet teurimong-teurimong lakoe. Teukeudi kuteupue di ék peulami gohlom trok 7 thon, peupeulami kuteut. Ya peurugoe lôn jih, jeuet iplueng, bayeue ata lôn. Mangat-mangat that, ya rilek-rilek inan i dayah. Raya-raya boh langgui na. Piôh-piôh nggu, ka carông pula nyoe kana sering hai beungon. Carông keudroe teungku ngon droe teupina. Tinggai rumpok peungon teuliu ureueng. Meunyoe ata nyoe sama-sama tameutem-tem, insya Allah selesai. Cuman 100 droe aneuk yatim nyang tasantun malam nyoe, Teukeudi meunyoe beujalan péng 10 ribèe sapo nyang tapeugah bunoe, dayah droe tapeugah. Peugah ju dayah khusus keu aneuk yatim dalam pemukiman nyoe. Mita gurèe tayue seumeubeuet. Tajaga keudroe tabacut-bacut sapo. Islam kuat karena sosialnya. Uroe nyoe Islam hanco karena sosial ka gadôh. Manusia yang tinggai dalam nanggroe uroe nyoe, yang tinggai dalam dunia, kita sudah sangat sulit memaafkan kesalahan orang lain. Dendam han gadôh-gadôh. Tiga salah gob sampai ngon maté mantong tamungké-mungké. Pajan gét nanggroe nyoe. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bèk lé tameudawa syara meutuwah. Rayeuk that persoalan mantong ikeue nyoe. Nyang ilôn ka lôn ngieng aneuk miet nyang na i dayah nyan, aneuk-aneuk yatim nyang cut-cut nyan. Watèe tabi bu na nyang hai jeuet pajoh eungkôt trok kupeugah that-that. Tingkat baroe lôn langkah keunoe karena acara beuklam nyang pat. Karena beuklam acara inan Pak Maliku Saleh, bèk meuriwang-riwang woe, beuklam na acara beu, na duek rapat inan bak dayah Safa, bak Abi Asy'ari, artinya lôn meuduek-duek ngon rakan-rakan nyang na lam sagoe nyoe. Putra masalah rapat nyan Abi ya, jeuet lôn peugah bak droen karena i ureueng droen kadang neuneuk tem cit. Beuklam kamoe duek inan karena inan bak dayah Abi ka lôn yue teurimong aneuk yatim. Lôn peugah watèe nyan bagai nyan. Ha, hai geukheun meunoe, teban-ban woe keunan. Sering lôn piôh-piôh, nyang lewat lôn piôh, nyang lewat lôn piôh, lôn duek-duek. Kadang-kadang sit lôn éh na adak teubalée jameun. Sigohlom na bilék. Lôn peugah, nyoe neuteurimong aneuk yatim ilèe meudua lhèe droe. Nyang peurtama, ya awaknyan payah tapeubeuet, nyang keudua, nyang peureulèe keu ubat droe teuh. Geujaweueb hana péng teukeudang, ku abang, kiban cara tateumiké. Péng tapike ramé-ramé. Nyang penting awak nyoe ilèe neuteurimong, bèk yo-yo neuteurimong ju ilèe. Jadi dalam thôn nyoe, dalam lhèe uroe raya nyoe, lôn pareksa padum droe kana, rupa jih ka 40 nyang geutanggong bak dapur umum. Leubeh kureueng ka peureulèe péng untuk sibuleuen nyan breuh ngon eungkôt tok, 10 juta han kureueng. Jadi beuklam kamoe meuduek-duek sabe-sabe ngon nyang kana. Meunyoe ureueng droen neuk gabong silahkan. Nyan aneuk miet ka ibeuet. Tameuseudeukah keu aneuk yatim, tatanggong beuban aneuk yatim, hana galak nyang geujamin lé Nabi. Peue geukheun lé Nabi? "Man kafalal yatima wa li ghairihi hakadha fil jannah." Ureueng nyang bantu aneuk yatim, leubeh-leubeh aneuk yatim nyang beuet, geujamin lé Rasulullah, "Hana lôn tamong ilèe lôn dalam syeuruga, meunyoe gohlom lôn teupeue droen kana dalam syeuruga," geupeugah lé Rasulullah. Tapi na syarat, Teungku. Peue syarat? Iman beuseulamat, seumbahyang bèk tinggai, akai bèk brôk. Bèk treuk na cu ata gob, na cu keu aneuk yatim. Nyan hai lhab. Nabi Muhammad singoh geubi syafaat khusus keu ureueng nyang tulông aneuk yatim. Leubeh-leubeh aneuk yatim teungoh beuet, aneuk yatim piatu, aneuk fakir miskin. Nabi ka lheueh neupeugah, "Soe Rasulullah, aku ini adalah kafil alal aitam. Akulah yang bertanggung jawab terhadap kebutuhan aneuk yatim." Nabi geuparit lagèe nyan karena Nabi droe geuh yatim. Meunyoe tapeugah masalah Rasulullah nyoe, hana tapeugah haba lé kadang. Meunyoe tabayang-bayang kesedihan Rasulullah, geutanyoe hana tangieng kejadian nyata ngon mata, tapi bisa tarasakan ngon até. Dub na weueh Rasulullah watèe Nabi neuteubiet daripada nanggroe Makkah, neujak meurantau u nanggroe Syam, neujak meukat, nyang geumé lé rombongan ureueng Makkah, watèe trok u nanggroe Syam, sigohlom trok u nanggroe Syam, geuistirahat di Abwa, artinya antara Mekah dengan Syam, dekat dengan Madinah. Nyan óh watèe Nabi trok keunan, inan di teumpat istirahat ureueng. Di samping kuburan Abdullah, ayah Rasulullah, na bak kurma tiba. Nyan inan ureueng teumpat geumeurului. Di saat ka geupakat jak lé rombongan Rasulullah keuneuk beurangkat, nyan umu Nabi Teungku muda that. Nabi mantong usia muda, mantong belasan-belasan tahun, nyan teugeulewat-lewat sabe-sabe Nabi geudong bak thot. Hana uroe nyang geulewat nyang hana geumo Rasulullah. Na nyang tinggai geulikot tiep uroe. Geucok jaroe geupeuduek bak kurma. Mata siblah geukalon keudeh u nanggroe Syam, siblah treuk mata geukalon ateueh kuburan ayah. Geujak lé bak kuburan ayah, geugeutuek lé kuburan, geupeugah lé haba sidroe. Andai kata, wahai ayah, droen hana bagah that neuwoe, hana seungsara that lagèe nyoe sang udeb lôn. Hai aneuk miet 15 thon, 18 thon, Nabi teungoh muda-muda, lagèe aneuk miet lagèe nyoe kan teungoh rayeuk-rayeuk. Wah that. Dudoe meukaleueng ngon meuninggai mak geuh lom. Han trok-trok Rasulullah geujak. Teutapi Nabi, óh watèe geuteupeue dudoe droeneuh neuangkat lé Allah Taala menjadi rasul, peue neupeugah lé Nabi? "Ana kafilul yatim wa li ghairi." Akulah yang bertanggung jawab terhadap kebutuhan anak yatim, wa li ghairi, dan umat lôn nyang gasien-gasien. Meunyoe memang hana pat lapor bak laén, lapor bak lôn, geupeugah lé Rasulullah. Walaupun Rasulullah droe geuh hana sampurna. Kon hana geuh Nabi ata sampurna. Nyang bék peugah-peugah Nabi gasien. Nabi watée geujak muprang, 5%, seperlimong daripada harta ghanimah jatah Rasulullah. Tapi meusaboh dinar Nabi hana geumat bak jaroe. Begitu lheueh geuteurimong bahagian droe geuh Rasulullah, langsong geubagi geujok. Ratusan ribu tu. Meuribée dinar hak Rasulullah. Tapi Nabi geubagi-bagi keupada ureuëng nyang ka yatim. Na teuntra, na ureuëng nyang syahid dalam peperangan. Nyan ata jatah Rasulullah geutamah keu aneuëk yatim nyang ka hana lé ayah. Tieb uroe lagée nyan geupeulaku lé Rasulullah. Wallahu a'lam.